Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. Aro aji bi ase. To cha la aro moi dikhai dia nai. To moi jun town te jai na ase. To Dimapur para moi la bhoni khan para saman, Father's Day la naam te koi na saman dise, to etu lobole jaise. Jai na ahi na dia bridge te ase. Maiki moi jun ase. Saman bi enaka ase de. Etu khan lobole jai na ase. Tai etu photo loi ase. Moi etia ekta photo dikhai dibo de. Etu pani, etu dangor nodi te na, thik center te guru phasi na ase. Dikhi ase, viewers? Oh, etu side toh morom bi lage, eman dangor pani dangor ase sabi. Majo te thik phasi na ase guru khan. Kiman asile? Tinta na? Tinta guru phasi na ase de, morom lage. Eman dangor ase. Ekdam morom lage. Etu ase bridge te ahina ase. Etu ase de saman toh. Bhoni khan ke bishi khushi pa ase, ena saman pathai dia karne. Father's Day la naam te cup aro ki khan biscuit khan na, etu khan pathai na ase. To moi jun ahina etia bridge te olop rest kuri ase. To ami khan first para last tak sai thakibi, aro subscribe kuribo napahoribi, aro share bi kuri dibi, comment bi kuri dibi. Aji toh short ekta video hi enaka banai di ase. Aro etu toh ami khan dikha toh etu purana bridge ase, British time la na. Sabi na pani eman dangor ase. Pura letra hoi ase de pani toh. Viewers khan, ami khan sai thakibo na bishi hope kuri ase de. To next video te aro log kuri thakibo. Aya, bishi morom de. Manu hoile toh kina hobo thakise sabi na, janwar toh. Guru khan sabi na. Eman phasi na ase, takhan toh bhat bi nakhai na, pani bi nakhai na, takhan toh ena dukh kuri din bhor enaka pani nasuka tak takhan toh ena thakibo na. Bhabna kurina bishi morom lage de, Isor para bless kuri dibi etu janwar khan ke. Morom lage. Manu hoise koile aro kiman bi dukh hobo na. Bhabna kurina bishi morom lage de, sabi. Bridge la etu jaga khan dikhai di ase de, viewers khan, apni khan ke. Aro utu toh fishery ase de. Ekdam dangor fishery ase. Etu ase bridge la side khan nodi. Viewers khan, ami toh mic bi nai, mic bi loa nai, etu karne moi la sound olop komti hoi thakibo. Hoile bi apni khan bhal para sound pura full khuli na ena moi la video te ena sai dibi. To aste aste para tak moi bi aste aste age jabo try kuribo na. To etu karne apni khan sai dibi de.